السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Juma mubarek. Alhamdulillah, Allah pakor benta cúkur, beci-mana tarif, Allah raham gorí doya gorí onorár muntún uggúa beci kimoti video loi házir gora báiye. Hás gorí aijjar video añárar community de media bái endilla buli. Kurane pakor uggúa ayat onorár muntún pec goijjum. Kurane pakor mazé zodi asé de óile maniba, ar noóile no maniba. Allar dórattu basito mone hoilé, wallahil azim, Allar dórattu basi no fariba, wallahil azim, Allar dórattu basi no fariba. Kurane pakor ayat ibá nazil óiye de halla hoi faro né? Mokkar kaferolla. Ibá honnúa? Nozor ibne Hares. Sura Lukman, 6 lombor ayat. Sura Lukman, 6 lombor ayat. E ayattú nazil óiye de kaferor somporke. Nozor ibne Hares. Ite ki goittó de hoi faro né? Islam dormo kobul goríbolla honó uggúa maincé erada goijjé de óile, e natto maiyafuain, gan bazana, iín kini kiniyóre, musolmanore Muhammode sallallahu alaihi wasallam dawot dito de. Ene ruza raká, zakat diya, nomaz fora, iínottú ar iín behétor hoiyóre, Islam dormo kobul goríbolla ze maincé erada goijjé ítara loi zaiyóre gan bazana fúnaito de, ítar somporke e Nozor ibne Hares, Mokkar kafer, Buddhist, e ítar somporke nazil óiye de uggúa ayat. Ite ki goittó de? Ite zará Islam dormo kobul goríbolla erada goijjé, Islamor fote zar, Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dawot de dikké zaito sailé, ite nas, gan, bazana iín kiniyóre, ítar ikká dawot de de, iín behétor, nomaz dua iín behétor no. E Islam dormor ukkán ducmonolla buli nazil óiye de uggúa ayat. Hotálla Kurane pakor mazé Allah tabaraka wa taalaye saf gorí ayatot mazé hoiyé, añí onorá hoi diyan torjuma no, bolke cane nuzul. Onorá research gorí sai fariba. Ó báiyain ókkol, añárar media báiyain de zodi Al Nasere zitte diyan, Brazil zitte diyan, Argentina zitte diyan, ene endilla zedún hóraf kan gan bazana gaat de iín, feling ibá gom óiye, movie ibá gom óiye, gan ibá gom óiye buli hoi, koumor muúntun eén goríyore félai félai de, añárar community hoçé giyói, añárar media hoçé giyói, onorá Allar dórattu basi faribá né? Endilla hádis córifor mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé, tuáñrar bútottun hóraf kam gorédde dekédde óile tuáñra mana goró, ruki farodde óile. Accá, Arjentinar bol kéla iín tulí dóribolla buliyóre kómota asé. Mane, Brazilor kéla iín tulí dóribolla buliyóre midiyar mazé ki asé? Opcon asé. Mane, endilla añárar jihad, endilla añárar alem ulamaye Kuran hádisor boyan der. Mane, uzur masala óite cúru gorí zedún córiyotor masala mosila asé, ze ziníc iín cíkile Allar dórattu añára basi faijjum, jahannamottu basi faijjum. Iín tulí dóredde manúic cótkara 5%. Arjentina, Brazil, feling gom óiye, gana gom óiye, añáttu bicí gom laiggé, moza laiggé. Tuáñttu moza no laibo né? Tuñí házar házar maincóre, mane, gan ibá maincóre foóñsaiyóre, kuthí kuthí maincóre foóñsaiyóre, tuáñr jisimor mazé háram gaza golai faijjó. Añárar community báiyaindóre hoóidde, onorár hók noó né ki iín? Endilla goríyore, mane, boddinor fecon lodde. Endilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé, ze koume, mane, من تشبه بقوم فهو منهم. Ze koume oinno koumor fecon loibo, e koumor fúañti hácor óibo hoódde báiyain ókkol. Ítarar fúañti, ítarare jahannamot dile tuáñre jahannam dibo. Indiyar mazé feling goródde, yíanor gairot gorí tuñí feling goródde, gan goródde. Añárar community r mazé uggúa gan zoruri óiye, añárar community uggúa feling zoruri óiye buli hoiyóre beggúne dat daháiyóre engori hácodde. Ó goru suda ókkol, bolot ókkol, óra háttun nizor maa bóinaindór bodola loibálla buliyóre añárar jihador hotá soler. Iínottú gafel goríbálla buli tuáñrar dóilla kafer, tuáñrar dóilla munafek, tuáñrar dóilla doyus ar asé né? Ziíne gan bazana maincór hañsé foóñsor, mane, midiya báiyaindóre hoóidde, ó báiyain ókkol, iín honíkkare gail didde noó. Onorá ziín córiyotor namuafek asé, Allar Rosule maná goijjé, e dóronor ziníc iínoré rukí félo. Iín onorár átor mazé kof óibar. Onorá eggúa vidiyo tulíle házar házar maincór hañsé foóñser. Onorár hotá fúniyóre maincé amól goríbo. Onorá zodi iín tulí nodórile, mane aró zodi onorá sóiya gannú hondilla cúndor, añáttu gom laiggé, onorá sóiyan hoódde óile, eto boro kaferi hotá ar asé né? Iín de kafere goijjé de ham. Nozor ibne Hares ibá kafer, itar mutaalek nazil óiye de Kurane pakor ayat ibá, zibá sura Lukmanor 6 lombor ayat onorár muúntu añí hoilam. Aijja añárar community hoçé giyé goi, iínoré stop goró. Ziín gan bazana asé, iínoré stop goró. Óra háttun añárar jihad soler. Óra háttun añárar maa bóinor bodola loibálla buli hondilla añárattún asan óiye. Eén thaimor mazé, mane, házar házar maincóre dawot diyóre zodi gan ibá gom óiye, ibá soó, endilla zodi beggúne saáidde óile, aññí edde one, aziya kafere goijjé de ham ín zodi gorídde óile, añár uore Allar rahámot aibó né? Añáráttu ekkán théngor tólor meçi nái, ek koboror zaga nái, aññí onoráre barbar hoót táikki. Aññí onoráre guzarat táikki báiyain ókkol. Añárar maa bóinaindór bodola loibálla bicí asán torika óiye ehón zobanar mazé. Jihad, jihad fi sabilillah. Jihad goríyore Mog Bormare mari félaiyore zita foribó en honó hotá Kuran ar hádisot nái leké. Tuáñra difa goró, difa goró. Mane añárattún difa gorá foredde hallói? Mog Bormar loi maa boinaindor bodola loibolla. Kafer mucrikore bodola loibolla añárare banaiyé dé. Añárare feling, Indiyar mazé feling zendilla marer, endilla feling mariyore añáre, onore banaiyé dé no. Endilla Kiristanor únde tulibálla no. Endilla bol kéla tulibálla no. Endilla zedún córiyotor mazé nái de ham asé, íin tuli dóri soóya, soóya, soóya. Maincé endilla nalayek ói giyé goi. Sawa, falanaye keén cúndor gorí tuli dóijje. Aññí honíkkar nam noloir. Zará iínoré soport gorór, wallahil azim, wallah billah tolla gorí hoiddé, onorá jahannamor mustahek óiba. Kiyá? من تشبه بقوم فهو منهم. Tuñí zodi gair koumor fecon loiyódde óile, tuáñttún Allar Rosulor histori fora foitté zagar mazé, tuñí Kiristanor úndor histori foror. Tuáñr mobailor mazé Allawala sóbi táa foitté zagar mazé Kiristanor úndor sóbi rakór. Ó báiyain ókkol, Brazilor sóbi rakór, endilla dhoilla bodhoilla jinísor sóbi rakór. Mane, tuáñr mobailor mazé Kuran hádisor vidiyo foitté zagar mazé, tuáñr mobailor mazé, mane, gan bazanar vidiyo loi bóraiya. Añárar jisim ín, wallahil azim, guná loi bóraiya. Eddúr lóti théngor nok foijjonto añárattú guná thaith gorí giyói. Étolla añára gom hotá hoilé honíkka nobuzídde. Ki komiuniti, ki midiyar báiyain, ki amtor manúic, kiyólla gunár mazé dhufi giyói goi. Añára gunár mazé zoto ekkuare dhufi giyói goi, íin añárattú hóraf kam nolager. Añci añci hoiddé, soóya, soóya, keén cúndor, keén cúndor. Soóya, keén gom lager. Añárar báiyain de hondilla ekká dhoóñr ham goijjé soóya. Ettó dhoóñr ham keén goijjé, gan hodún maincór muúntu tulí dóriyoré, ettó dhoóñr ham keén goijjé. Ó báiyain, tuáñrattú demakor mazé gilú ín nái né ki? Órattún añárar ham solodde, añárar moksód ki? Boddin ókkol loi mukabela gorí, kolimaré bulondó goríballa toiyar ówa foredde, ham gorá foredde thaimot, íin tulí dóro na. Yá becbák maincé ki háram ham loiyaré. Arjentina zitté din, Al Nasir zitté din, mane, íin ki ki nam no zani edún. Íin loi ki fori boi táikke hoiddé aññí. Ó añárar komiuniti ókkol, ó báiyain ókkol, aññí onorár zutat dóri maf sai, átot dóri maf sai, golat dóri maf sai. Onorár muúntun e dóronor ham íin gorédde onorá tulí kiyá nodórór? Añárattú ehón gorá foredde ki? Añárar deccán, añárar wotónnan, añárattún azad goríyoré, mane, Mog Bormar mukabelar mazé añárar maa boinaindóre maijjé dé, añárar maa boinaindóre haitté dé, iínor bodola loibálla Allaye Kuranor mazé házar házar ayat ainné. Aziya iín tulí nodórir, endilla añárar ustad ókkole, alem ulama ókkole engorí boyan gorér, iín hozone tulí dóijjo? Arjentina hozone tulí dóijjo? Ó báiyain ókkol, mane, ar endilla boddinor fecon lodde, feling gorá, gan bazana iín jaiz de yían, onorá hon ayator mazé hoçé faiyó de añáre ekká zano sai, comment boxor mazé. Gan bazana iín najayez, iíne kolobor mazé hosor anédde. Iínoré tulí dóri faror. Aijja, mane, endilla bibinno dóronor hotáre tulí dóri faror. Kuran ar hádisor jihador hotá, iínoré tulí kiyá dóri nofaror? Añára házar házar boyan gorír, endilla alem ulamaye gorér. Órattún añárattú boddinor, kuffaror, mucrikor bodola lowa foredde thaimor mazé añára aziya kéla loi fori boi táikki, nas gan loi fori boi táikki. Iínoré gom lage hoódde hodún maincé. Aññí ekká no homane nizor súri nize háiyore mori zai faittám. Zodi yián córiyotot jaiz táite bóli añár súri hái aññí mori zaitam bóli. Gan baza iínoré maincóttu gom laiggé hoódde. Iín gom laiggé hoódde. Órattú Kuran hádisor hotá hoódde iín gom nolager. Onlainor zoriya, oflainor zoriya, honóggua manúic mosjidor mazé boiyóne uggúa hádis hoilé duwá manúic nofa. Háre hoibá hádis? Onlainor mazé jihador hotá hoilé, Kuran hádisor hotá hoilé, 100 fúnoiya nofa. Nas gan goillé lak lak manúic, 2, 4, 5 házar, 10 házar, 1 lak, 2 lak, 10 lak manúic kuthí kuthí ói giyé goi. Accá, iín tuñí keéngorí rukíba yián hoódde né? Añára beggúlune hókkor abas tulí. Añárattú ki gorá forer? Dec luwa forer, añárar maa boinaindór bodola luwa foredde. Añárattún hámaka dec loi fara foribó, edún taakot nái. Bólke Mog Bormár loi larái gorá, kuffar ókkole añáráre zeéntu lorai diyé, Allah Kuranor mazé hoódde tuáñra ítarare héntu lorai do. Tuáñrar maa boinaindóre maijjé de inor bodola tuáñra lo. Añárar maa boinaindóre bodola feling mariyóre, Arjentinar vidiyo tuliyóre, feling tuli, gana tuli, mane WhatsAppor kuna dóri dóriyóre jihad gorá, iín niki añárar ham? Ó báiyain ókkol, beci afsus lage. Añárar komiuniti midiya báiyain, onorá meherbani gorí aññí onoráttu maf saiyí, opozit kessú noloiyó. Mora foribó hámaka, kobor thíkana asé, asé. Kobor thíkana asé, asé. Añáttu vidiyor muúntu ailé buijjó né, gat zor goré, biyaram uçí zagói. Añára engoríyoré Ene aiyame jahaliyotor dóilla ói giyói. Zoutuk barái félaiye, maramari barái félaiye, hoijja diya barái félaiye. Ene musolmanor taarif no fúno niki? المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Ó Allar Rosule hoódde musolman uba, zibar zubanottún, hátottún, théngottún areggúa musolmane duk no fa. Hóde añára gan tulí di maincé duk far niki? Beggúne hoto cúndor gorí añccer edde sar. Far, far. Tuñí híbare Islam dórmor uggúa bidiyo tulta buli, Islam dórmoye hoiyé de endilla uggúa bidiyo tulta buli, tuñí ítare Islam dórmor dawot diyé fán óito. Endilla eggúa gan tulor, eggúa bidiyo boñól kéla tulor, endilla dhoilla bodhoilla ziín córiyotot nái de jiníc ín tuñí tulor, tuñí Islamottú gafel goijjó de, nozor bine háre zendilla goijjé, kafer. Etólla Allah Kuran pakor ayat íba hoódde, tuáñrar bútore ane, maincór bútore endilla hodún manúic asé ziíne endilla hodún cis, fózula cis kine, ziíne thatta mazat goríyore, ene beelomi de tálla buliyore, Allattú gafel táibolla buliyore, Allattún duru táibolla, Islam dórmottú duru táibolla hoóde endilla hodún manúic ó tuáñrar bútore asé. Ín honnín, ziíne añárar komiunitir mazé gan, bazana, boñól kéla, ziín córiyot biruddi asé. Dat daháiyore háñce de hoódde, buijjó né? Háñcaniye, buijjó né? Íte kene, íte de kurban duniyan ekku dine lotte fán. Dec azad goijjé fán gorí háñce de. Soya, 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 feeling, feeling. Soya, soya, gan keén cúndor soya. Añáttu gom laiggé tuáñre so. Añár suri añáttu maitté mone hoódde. Iín tuáñttu keéngorí gom laiggé, tuñí musolman hoódde né? Tuñí musolman hoi nam dódde né, córom no lage beháiya ókkol? Musolmanor taarif Allar Rosule haré hoiyé de musolman? المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Íba musolman. Tuáñr zubanottú, hátottú, théngottú mani duk no fa foribó. En mani bála hamor hókum goró, buraittú rukó. No faillé ekkána no goijjó. Yá tui bura hamor dawot dór, bála hamottú rukór. Mane bála hamor dawot dito hoiyé de Allar de Rosule. Tuñí dawot dódde bura hamor. Iín hoçé faiyó de? Añárar komiuniti iín tulí kiyá no dórer? Etólla bái, enókkol aññí ar no hoiyúm, añáttu biyaram aigiyói, aññí onoráttu maf saiyí, ze añár bidiyo fúinno. Hóraf kamottún rukó. Sókka kéla, zena gorá, bura ham gorá, odoilla ham gorá, báiye báiye maramari, ducmon, hásorot bari giyé. Ebbáiyer ebbái hásorot. Haré hone keéngorí komzur gorí faijjúm, iín loi fori boi táikke. Haré hone mari faijjúm, iín loi boi táikke. Haré hone ducmoni gorí faijjúm, iín loi boi táikke. Ezzone ezzone diya maf ói giyói, salam diya bondo ói giyói. Salam dile né tui kobborittú basi fare, bout kisimme faida asé. Salam diya nai. Ó bái enókkol, midiyar mazé zará ham gorór, bála bála jinis tuló na, Islam dórmor muwafek jinis tuló na. Arjentinar boñól kéla iín rijus hoiyé de, Allah tabarak wa taala e hosára jinis hoiyé de. E hosára jinis iín maincóre dahái daháiyore, ene tuñí iínor zagar mazé areggúa bidiyo tuló na, óde tuáñr ham zari táibo. Aññí honíkkar, ó bái enókkol, aññí honíkkar loi muhálafiti goittó aiccí de no, Kuran pakor ayat onorár muúntu pec goijjí dibo, onorá risarc goró. Gan bazana jayes óile onorá nize yó goró, maincóre goríbolla hoó. Añáre yó dahái do. Jayes asé dóile. Najayes óile fottí eggúa musolman komiunitir báiyain, midiyar báiyain tulí dóro. Ar nizor woton ziyán asé yiánor mazé firi zaibolla ki gorá forer, yiánor uore beggúne ettifak ó. Buda bañdó. Toi Allah añárar loi razi óibo de. Endilla goríyore zodi añára moridde óile, jahannam baade oinno zaga añáralla no milibó. Bála ham no goríyore jonnot no mile. Bála ham gorá foribó, duk uçá foribó, Allar rastat cóhid ówa foribó, kolimar dawot diya foribó, ar báiyoré hána diya foribó, ar báiyoré salarahami gorá foribó. Iín hoóde musolman, uín hoóde baki ziín asé ki onorá zana, aññí ar no hoiyúm. Musolmanor taarif, eggúa báittú eggúa duk no fa foribó, Allar Rosule hoór, Allaye hoór. Musolman ibá, zibáye ek báittú ek báiye duk no fa. Ar kullu muslim ikhwan hoiyé, bái bái hoiyé. Aziya tuáñr eggúa báiyore tuñí ziyañta mari félai faró, ehón fiyañrar udda ki nái, foruwa nái. Iín hoçé faiyó, iín tulí dóro beggúne. Duniyattú zaiba de yián zodi biccác goille, Allar uore tuáñttú biccác asé de, iman ainné de óile, Islam dórmo kobul goijjó de óile, yián zodi tuñí zubane hoódde óile, tuñí bála hamor hókum buraittú rukó. Bidiyur mazé beyadabi óile maf gorí diba. Ar opozit kessú loódde óile Allaye dóribo, aijja moille moittám, háilla moille moittám. Kaferor mukabela moille moijjum de, munafekor bodolar mazé moille moijjum de. Kafer, munafek hoóde iín kaferor uore, Allar nozdik hóraf manúic. Kafer hoóde iínore ótfa, iíne dórmo no kobul no gorí saippa. Munafekor ónnafa Islam dórmo kobul gorí, zendilla Bangladecor zobinor mazé onora deikkó. Musolman nam di, fura dectiyaré dóngco goijjé, alem ulamaré kotol goijjé. Yían onora fúinno. Yíayo, añárar bútore héndilla zodi munafiki goródde óile, Kuran edde hádis mozin no mani, aró ulla zoódde óile, Allaye dóribo. Añárar gorár kessú nái. Etolla báiyain ókkol, bála hamor dawot do, bálar hókum, burattú ruka, yián ebe goró. Duniyan goijjúm eri, na, no solibó. Mogór dhula no banaiyó. Ekkán goró, ziyán Allaye hoiyé yían goró. Allaye zedún hoiyé ín goró abar, ekkán no. Allah zedún goittó hoiyé de ín goró, no goittó hoiyé de ín no goró. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Next time mazé yó video loi aibálla buli ere dua goríba. Aññí gunagaralla, aññí onora beggúnolla dua gorí, comment wagaira ziín gorór ín beggún aññí lot fair. Ar video ibá tuáñttú eddúr foijjonto fúni baade, ibá añárálla házot aibó buzódde óile tuñí share gorí diba re, beci beci gorí ore. Zodi bura óiye de óile no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.